Lamsogo o jora kahamo norok jotono. Ao tini hinkhe chwng Bible reading khlai lainai. Hallelujah. Bible reading ni bisingtwi Kaitor chwngno tini phwrwngna thangwi tongo. Phaidi khatung khaja khe khunju kwkrwk khe Kaitor kok sana nai tongmano khna laiano tei khnaui khao chulaiano. Hai khe chwng Kaitorni kogo teibo kuplung wngwi mannai. Amen. Chwng tini Bible reading khlai lainai, Proverbs no bwswk jora pori manlai chwng pori lainai. Tei oro je pori laimani bisingtwi, hai khe norok je khnamani, a khnamani bisingtwi kwbangma Kaitor chwngno phwrwngnai, a phwrwngmungno no chwng tini yachak laianw. Proverbs chapter 1. Daudni bwsla Israilni habubagra Solomonni phwrwngmung kokthairok. Borokrok siyan gwnang wngmani, rwngmung kahamno rwngmani tei kok kuthukrokno romwi manna bagwi omorokno swijak kha. Swrai swrai khe samungo yak rwnani, soi kaham khe buj twi tei naithok khe tongna phwrwngo. Borok butuarokno simung sirinani, siklarokno siyan kwrwng tei uansukmung gwnang wng rwnani, tei sinai borok abono khnaui teibo kubuk wngthung hwnwi siniui chongnani rwngmani, omo hai khe borok phwrwngmung kokthairokno romwi mannai tei sinai borokrokni kokrok bujinani tei borokni kok phwrwngmungrokno bujina bagwi se. Simungni yaphang khe Subraiyungno borom khlaima se, butuarok khe simungno tei phwrwngmungno sak nangjakya. Angsala, nwphani phwrwngmungrokno khna di, tei nwmani phwrwngmano sak nangjakya ta wng di. Tamni hwn ba aborok nini khorokno mwchang rwnai, khumtrang tei nini kotokni rang bwtang hai wngnai. Chwlasa, sumsok gwnangrok nono yak su khe ta khna di. Tumung borok, "Phai di, chwng khoroksa swkni thwi kochok rwna bagwi huijak laiwi tong laianw. Borok kahamrokno bwtharwi tongthokna huijak laiwi tong laianw." Hakor kuthuk hai khe kwthangwino borokno monok laianw, tei hakor kuthuk bisingo thangnairok hai khe bebakno monok laianw. Hakhe chwng bebak manwi morokrokno mananw, chwng chini nokrokno segwi tubuna manwi bai supunganw. Chwng bai baksa pat kasa rwui banda thwk di. Chini jotoni rang bogol kaisa khe wngnai hwnwi sa khe. Chwlasa, nwng borokni a lamao ta him di, nini yaprino borokni a lama bai hakchal khe ton di. Tamni hwn ba borokni yapri hamyao thango tei borok thwi khiklaina khe kodo. Tamni hwn ba tok masa swkni mokol bwskango khwi thonma le mungsa chukya. Hai phano o borokrok baithangni thwi kosok rwna bagwi se nasing laiwi tonglaio. Borok sak sakno bwtharna bagwi se nasing laiwi tonglaio. Omo twi khe khamaiwi manna muchungnairok le hai kheno painai. Abono abo bai paijaknai. Simung laharo sonwi chirigo, khorang tor rwo. Borok kuplung laharni lamprarogo bo chirigo. Kamiyung duglam kotorrogo bo kok sao. O butuarok, norok tei bwswk butua wngwi tongnano hamjagwi tongsinai? Buino hamya sanairok tei bwswk hamya mang saui tongthok sinai? Butuarok tei bwswk simungno chajakya khe tongsinai? Ani khoraimano khna di, ang norokni thani ani uansukmano lukhlai rwnai. Ang ani kokrokno norokno si rwnai. Tamni hwnba ang ringma se norok khna na nai liya. Ang yak pholokma se khoroksa phano sak nangjak liya. Tamni hwnba ang samano norok sak nangjak liya, ani khoraimano bo khoroksa bo khna liya. Ang bo nini digi sigi norok kirimao klai phuru khe ang nono thesra karinai. Nokbar kotor hai khe nini thani kirima phai phuru khe tei tong kesep bangkundri hai khe nono gerep saui phai phuru kariui mwnwinai. Borok aphuru khe ano ringlainai, hai phano ang khna glak. Borok ano kaham khe naituk lainai, hai phano borok ano nuk glak. Tamni hwnba borok simungno naslerjak kha tei Subraiyungno borom khlai laiwi kirinano chongwi nalai liya. Aboni bagwi ani phwrwngma kokno khonjo kan liya tei bebak ani khoraima khibi bai kha. Aboni bagwi borok samung tangma twino bwthai mannai, borokni samung baino borok uarjaknai. Aboni bagwi butuarok lama chayao thangma bagwi borok thwinani ma nangnai, tei uansukna rwngyarokni uansukmungrok borokno sokomornai. Tamo khe ani kok khnanai borok bo kiriyaui tongwi mannai, tamo khe ani kok khnaui, ani kok khnanai borok bo kiriyaui tongwi mannai, tei kwchang kwchang khe tongnai, hamyano kiri glak. Proverbs chapter 2. Angsala, nwng ani kokrokno khunju kan khe tei ani dagimarokno nini bwkhao chuk khe, tongmung nwng simungno khunju kai khe tei nini bwkha kaichom khe, tongmung nwng mokol kiyokna bagwi kaphra khe tei sinani bagwi khorang socha khe, tongmung nwng bono rukphaino naituktwi naituk khe tei ranggola naituktwi khe naituk khe, hakhe nwng Subraiyungno borom khlaina sinai, phiya Kaitorni simungno mannai. Tamni hwnba Subraiyung se simung rwnai, bini bukhukni se simung tei elem ongkhoro. Bo borok sutrangrokni bagwi kaham elem khatio, srai srai khe tongnairokni bagwi bo se phui wngo. Buj twinairokno hamyani kati rwui bono mwrwgwi bini kok khnanai borokrokni bagwi lama wngo, hakhe nwng soino tei buj twimano bujinai, phiya buj soino tei lama kahamno saui mannai, tamni hwnba nini bwkhao elem phainai tei simung nono bwkha tongthok rwnai. Nini kaham hamya uansukmung nono mwrwgwi tonnai, a simungno nono mwrwk. Hakhe nwng soino tei buj twimano bujinai, phiya buj soino tei lama kahamno saui mannai. Tamni hwnba nini bwkhao elem phainai tei simung nono bwkha tongthok rwnai. Nini kaham hamya uansukmung nono mwrwgwi tonnai. O simungno nono mwrwknai. Abo borok chayarokni lamani tei kok hamya sanairokni yakni nono phiyoknai. Borok mwnak lamao himna bagwi borok kahamrokni lamano khibinai, samung hamya khlaiwi tongthokjaknairokno hamya chap laimao tongthokjago. Lama kokoio himnairok sakni tomung baino lama koro rwjaknai. Nwng a bwrwi baliknaini yakni phiyokjaknai, uaijanairokni kok kwtwi samarokni yakni yoknai. Bo sikla phuruni mangsongno tei swmai tangmano khibi-o, tamni hwnba bini nok lama le thwina lamao thangma se, aro thangma le morke phaising thangma lama se. Bini thani thangnairok borok tei kiphilwi phaiya, tei thangna lamao manphi ya, tei thangna lamabo manphi ya. Aboni bagwi borok kahamrokni lama twi himdi tei borok soi tong twi tong di. Tamni hwnba borok sutrangrok ha-o tongnai, koinenerok aro tongphlainai, tamo khe borok hamyarok khe hani rwkhlaijaknai tei bandinairok aroni phuisaui khibijaknai. Ao, teisa kaham khe khnadi. Tamo khe borok hamyarok khe hani rwkhlaijaknai tei bandinairok aroni phuisaui khibi rohorjaknai. Proverbs chapter 3. Angsala, ani phwrwngmano ta pok di, tamo khe nini bwkhao ani dagimarokno ton di. Ahai khe nini umor kolok wngwi tongnai tei nwng belai khe hamsanai. Angsala, ani phwrwngmano ta pok di, tamo khe nini bwkhao ani dagimarokno ton di. Ahai khe nini umor kolok wngwi tongnai tei nwng belai khe hamsanai. Kok khnaui tongmani tei kok narwgwi tongmani tongmungno, sorry, kok khnaui tongmani tei kok narwgwi tongmani tongmungno ta khibi di. Aborokno nwng kotogo kanwi tong di tei nini bwkhao swi ton di. Hakhe nwng Kaitor bai tei borok bai kha phurjaknai tei kaham hwnjaknai. Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlai di, tei nini sak sak simao bwkha ta bera di. Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlai di, tei nini sak sak simao bwkha ta bera di. Nini sak sak simao bwkha ta bera di. Bebagono nwng bono bwskango ton di. Bebagono nwng Kaitorno bwskango ton di. Hakhe bo nini lamarokno kepleng khlainai. Yes. Hakhe Kaitor chini lamarokno kepleng khlainai. Sakno sinai hwnwi ta nuk di, sakno sinai hwnwi ta nuk di. Subraiyungno kiri di, tei hamyani kiphil di. Sakno sinai hwnwi ta nuk di, Subraiyungno kiri di, tei hamyani kiphil di. Abo nini bwsakno kaham khlainai tei nini bekrangno rak rwnai. Subraiyungno nini manwi kaham kuk bai tei bebak nini thaisekangrok bai borom khlai di, hakhe nini mayamrok mai bai kuplung wngnai, tei nini angur bwtwi kuplung wngma bara se beglaiwi klainai. Sajla, Subraiyung phwrwngmano ta pok di, Subraiyung phwrwngmano ta nor di, tei bo khoraimano bwkhao twi tong di. Tamni hwnba bupha bini hamjak kukma bwsano khorai tei khorai twi se Subraiyung bo hamjakma borokno khoraio. Yes. Bupha bini hamjak kukma bwsano khorai twi Subraiyung bo hamjakma borokno khoraio. Elem tei simung mannai borok bo hamchajak. Tamni hwnba o borok manma le rangchak tei rukphai manwi chamani slai se chakugo. Abo holong kwchwngrokni slai se nangkugo tei bo nwng naimani mungsa bai phano suthai kwrwi. Umor kolok bini yagra yago tongo, tei yaksio khe gwnang wngna bai borom tongo. Yes, umor kolok bini yagra yago tongo. Saboni teisa pori phara naidi. Tamni hwnba o borok manma le rangchak tei rukphai manwi chamani slai se chakugo. Holong kwchwngrokni slai se nangkugo, tei bo nwng naimani mungsa bai phano suthai kwrwi. Umor kolok bini yagra yago tongo, tei yaksio khe gwnang wngna bai boromrok tongo. Bini lamarok wngkha tongthotok tei bini lamarok wngkha tong kwchangni lama. Bo wngkha bono romnairokni bagwi langmani buphang, bono kwrak khe romnairok hamchajak hwnjago. Kaitorno kwrak khe romnairok hamchajak hwnjago. Subraiyung bini elem bai o ha swnam kha. Amen. Subraiyung bini elem bai o hano swnam kha. Bini simung bai nokharokno songcha kha. Bini elem bai ha kuthukrokni twi tikhlaiwi tubu-o, tei chumuirokni pantwirok khiklaio. Amen. Subraiyung bini elem bai o hano swnam kha. Bini simung bai nokharokno songcha kha. Bini elem bai ha kuthukrokni twi tikhlai tubu-o, tei chumuirokni pantwirok khiklaio. Angsala, oborok nini bwskangni yogwi ta thangthung, nwng abono ta yakar di. Tei oborok nini bagwi mwthangwi tonnai tei nini kotokni naithok madului hai wngnai. Hakhe nwng nini lama twi mungsa kirina kwrwi khe thangwi mannai, tei nini yakung mungsa-o thutai glak. Amen. Kaitor tongmung nini logi tongkha khe tamo sanai jaro. Hakhe nwng nini lama twi mungsa kirina kwrwi khe thangwi mannai hwnwi sao. Bo lamao thangnai thangdi. Nwng kirima kwrwi khe thangwi mannai. Tongmungno Kaitor nini logi tongo hwnkhe. Nini yakung mungsa-o thutai glak hwnwi sao. Chini yakung thutai glak mungsa thaio tongmungno chwng Kaitoro tongo hwnkhe. Amen. Achugwi tongphuru nwng kirina nanglak. Yes, tei thuphuru bo mwktwrwi kaham mannai. Mwktwrwi kaham manyarokni bagwi o kok khnadi. Mwktwrwi kaham mana muchungo hwnkhe Kaitoro simi se tongo. Achugwi tongphuru nwng kirina nanglak, Boro achukna muchung nwng achukdi, kirina nangya nwng tai. Thuphuru bo muktri kaham mannai, tomono Kaitor nini logi tongo khe nini muktri bo haino kaham nungnai. Amen. Borok hamyarok achomsa khe sikiri mano eba nokbar kotor hai khe nono digi sigi phnangna naimano ta kiridi. Bangla kotor hai khe tini chasara nangwi tongmani. Nobar kotor phaima hai khe tini aswk piring poroi wngwi tongmani. Thwilai thailai wng tongmani. Aborokno ta kiridi hinwi sao oro. Borok hamyarok achomsa khe sikiri mano, eba nokbar kotor hai khe nono digi sigi phnangna naimano ta kiridi. Tamni hwnba Subraiyung nono kati rwui tonnai, tei bo nini yaprino khwio khiklai glak hinwi sao. Katimung boroni phai Subraiyungni oro se phaio. Tamni hwnba Subraiyung nono kati rwui tonnai, tei bo nini yaprino khwio khiklai glak. Yes, chini yapri tei khwio klai liya. Nwng samung kaham khlaina phan tong khe, chubajakna nangma borokno chuba yaui ta tong di. Nangkukmani kok. Nwng samung kaham khlaina phan tong khe, chubajakna nangma borokno chuba ya. Nwng nini nok arini bororokno chubaui manwi tong khe, thangdi, khwna phaidi, ang nono khwna. Khna di twisa. Nwng nini nok arini bororokno chubaui manwi tong khe, thangdi, khwna phaidi, ang nono khwna rwano hwnwi nwng ta sadi. Nono bwkha beraui tongjanai nini ganani nini nok mungsa hamya khlaina bagwi bwkha ta chapdi. Nono bwkha beraui tongjajanai nini ganani nini nok arini bororokni mungsa hamya khlaina bagwi bwkha ta chapdi. Nono uaisabo hamya khlaiya, abo hai borok bai haino kok ta banglaidi. Nono uaisabo hamya khlaiya, abo hai borok bai haino kok ta banglaidi. Thamchi kutungrokno nugwi mokol ta kiyordi, eba bokhorok, eba borok samung khlaiwi mungsa phano khlaina bo ta naidi. Tamni hwnba samung hamya khlainairokno Subraiyung naslerjago, tei borok soirokno khe bini bwkhao tono. Samung hamya khlainairokno Subraiyung naslerjago, phiyaba borok soirokno khe bo bini bwkhao tono. Amen. Borok hamyarokni nukhungo khe Subraiyung swraimung rwo, phiyaba borok kahamrokni nukhungo khe bo hamari rwo. Borok hamyarokni nukhungo khe Subraiyung swraimung rwo, phiyaba borok kahamrokni nukhungo khe bo hamari rwo. Bo buino hamya sanairokno khe hamya hwno, tei koinene khe, tei koinene no khe bo bwkha sugo. Siyan gwnang borokrok khe borom khlaijaknai. Gwdna kwrak butuarokni manthai le lachimung se. Gwdna kwrak butuarokni manthai khe lachimung se. Proverbs chapter 4. O sajlarok, pha phwrwngmano khnadi, tei kaichomnai wngdi. Hakhe nwng saui mannai. Tamni hwnba ang nono phwrwngmarok wngkha kaham. Ani o phwrwngmano ta khibidi. Ang aphani thani chwrai bwsa tongphuru, tei ang amani khachuksa sajla tongphuru, bo ano hai hwnwi phwrwngwi sakha, "Ani kokrokno bwkhao kwrak khe ton di. Ani dagimungrokno twi di, hakhe nwng thangwi tongnai. Simung si di, kok kuthukrokno si di, tei ani kokrokno ta pok di. Eba aroni tobo ta bar di. Elemno ta yakar di, hakhe bo nono mwthangwi tonnai. Elemno hamjak di, bo nini mwrwknai wngwi tongnai. Elem gwnang wngna khe swkang siyan gwnang se wngna nango. Elem gwnang wngna khe swkang siyan gwnang se wngna nango. Nini tong kwrwi bebak bai kuthuk khe simungno si di. Bono swkang ma tonthai, hakhe bo nono kuchuk khlainai. Nwng bono kwbak khe bo nono borom khlainai. Hallelujah. Simungno nwng swkang ma tonthai, hakhe bo nono kuchuk khlainai. Nwng bono kwbak khe bo nono borom khlainai. Bo nini khorogo naithokma khumtrang thubrwi rwnai, tei bo nono motok naithokno rwnai. Angsala, khna di, ani kokrokno yachak di, hakhe nini umor kolok wngnai. Ang nono elemni lamano phrwng kha, tei soi lamarokno twi kha. Phrwng kha tei soi lamarok twi twi kha. Nwng him phuru nini yapri dera glak, tei khachik phuru nwng thuthai glak. Nwng phrwngjakmarok twi khe tong di, abono ta yakar di, bono mwrwgwi tong di, tamni hwn ba bo se nini langma. Borok hamyarokni lama twi ta him di, tei borok tong twi ta tong di, borok hamyarok tong twi ta tong di. Abo hai khlai yai tong di, aro ta thang di, aroni uphilwi abo twi himwi thang yaui swkangwi thang di. Tamni hwn ba borok samung hamya tangya sak mwktwrwi manjak ya. Borok hamyarok samung hamya tangya sak mwktwrwi manjak ya. Khoroksa swkno dera rwui manya sak borok mwktwrwi phaijak ya. Tamni hwn ba borok samung hamyani chamung tei ur pati rwmani nwngmung se nwngo. Borok hamyarok samung hamyani chamung tei ur pati rwmani nwngmungno se nwngo. Borok sutrangrokni lama khe phung aidropni pohor hai kwchwng. Borok sutrangrokni lama khe phung aidropni pohor hai kwchwng. Abo sajra jora wngsukya sak teibo chwngrwk chwngrwk wngo. Borok hamyarokni lamarok khe belai mwnak hai. Borok buro thuwi thuthai kha saui man ya. Borok hamyarok borok thuwi thuthai kha borok saui man ya. Sajla, ani kokrokno kaichomwi khna di. Ang samarokno khunju kan di. Nwng aborokno nini bwskangni swkagwi ta khibi di. Aborokno muitu khe bwkhao chu-ui tong di. Tamni hwn ba aborok wng kha borok, aborok wng kha abono mannairokni bagwi langma tei abo borokni sak kaham khlai-o. Nini bwkhano se bebakni slai naiwi mwrwk di, Nini bwkhano se bebakni slai naiwi mwrwk di. Tamni hwnba aroni se nini langmani twimukrok yor khlaio. Teisa porinai khunju kwkrwk khe khna di. Nini bwkhano se bebakni slai naiwi mwrwk di. Tamni hwnba aroni se nini langmani twimukrok yor khlaio. Nwng nini khukni kok chayarokno hakchal khlai di. Nwng nini khukni kok chayarokno hakchal khlai di. Tei kok hamyarok bai sakno hakchal khlai di. Tei kok hamyarok bai sakno hakchal khlai di. Nini mokol bai kepleng khe bwskang naisik thung, tei nwng bwskango naisigwi mokol kaima ayang uyang ta wng thung. Nini himmani lamano kepleng khlai di. Nini himmani lamano kepleng khlai di. Hakhe nwng nini lamano srai srai khe chongwi mananw. Yagrabo ta pher di, yaksibo ta pher di. Nini yaprino hamya bai hakchal khe ton di. Yagrabo ta pher di, yaksibo ta pher di. Nini yaprino hamya bai hakchal khe ton di. Sajla, ani kok elemrokno kaichom di, ani simungno khunju kan di, hakhe nwng kaham hamya sininani phanno romwi tonwi mannai tei nini bukhukni kok elem ongkhorwi phainai. Bwrwi baliknaini bukhuk piya bwtwi hai kwtwi. Bwrwi baliknairokni bukhuk piya bwtwi hai kwtwi, tei bini khukni kok thokni slaibo mijil, tei bini khukni kok thokni slai phano mijil. Abo khe paithago khe bis hai se kwkha wngo, tei babainwi seng kubuk hai wngo. Bini yakung thwima lamao se sogwi-o, tei bini yapri hakor bwkhak se thango. Bo kepleng thangnani lamao sak nangjakya. Bini lamarok kokoi mokoi tei bo abono siya. Hakhe sajlasong, tabuk ani kok khna di, ani khukni kokrokno ta bar di. Abo hai bwrwi bai hakchal wng di, bini nokni duglam ganao bo ta thang di. Abo hai khlai khe nwng nini boromno buino se rwnai, tei nwng khairokma kwrwirokni yago nini umorno rwui rwnai. Hakhe borok siniyarokni nini rang bai rang mai tlangwi painai, tei nini ajimarok phatarsani se wngnai. Nwng thwino nogo nini bahan bwsarok hoiklai phuru nwng, bwsakrok hoiklai phuru nwng kengaiwi ma tongnai. Nwng hai hwnwi sanai, "Ang tamo swrwngya wngjak lang? Ang ba tamo khoroksa bai phano khoraijakya wng lang? Ang ani phwrwngnairokni kok khnajakya, khnajakliya. Phwrwngnaisarokni kokno khunju kanjakliya. Ang komorwi kwma twtwi wngna wngkha tei luku bodolni yaphao klaikha." Nini sakni tilokni twi simi nwng di, bini baithangni twikhorni yorkhlaima a twi. Nini sakni tilokni twi simi nwng di, nini baithangni twikhorni yorkhlaima a twi. Nini twimuk ba tamo phataro da kochoknai? Nini twisani twi ba tamo lama rogo da kochoknai? Nwng nini simino wngthung, o, borok nini simino wngthung, tei siniya borokrok bai banta khlai laina ta nangthung. Nini twimuk hamchajak wngthung, tei sikla phuru kaijakmani hik bai nini, tei sikla phuru kaijakmani hik bai simi nwng tongthokthung. Bo se nini khani mwswi tei naithokma mwswijwk. Bini khaja nono bwkha kosom rw phlai tongthung. Bini hamjakmao nwng phek phlai tongthung. Sajla, nwng tamni kubun bwrwino kwbagwi baliknaijwkrokni khajano kobor chaui kwbagwi phegwi tongnai? Tamni hwnba Subraini mokol le borokni thangma, thangma himmano naikhlai tongo. Subraiyungni mokol le borokni thangma himmano naikhlai tongo, tei bo bini lamarokno amjogwi naio. Borok samung hamyarokni bagwi khwio kwlaio, tei borok borokni sakni sumsokni dwkhwio kwchao. Borok jai kwrwi khe tongma bagwi thwio, tei borok belai butua wngma bagwi kwmao. Proverbs chapter 6. Selaiya na bwle, phadi, teibo khna laiya chwng. Sajla, tomung nwng nini nok arini khoroksa swkno kok rw khe, tei nini khoroksa swkni bagwi kok kwrak khe kok rwmani tong khe, nwng nini khukni kok bai khwio kwcha khe, eba nini sakni kokrok bai romjagwi tong khe, hakhe, o angsala, nwng aphuru khe buini yaphao kwlai laha. Aphuru khe sakno yok rwna bagwi nwng omotwi khlai di. A nini nok ari borokni aro doui thang di, tei bono koiwi saui di. Nwng nini mokolno ta muthu di, tei nwng nini mokolno ta muthu di, tei nini mukurnobo ta gorob rw di, murkuno. Yes. Nwng sakno mwswi polwani yakni yoktwi khe tei tok khwi thonnaisani yakni yoktwi khe yok di. O selersa, nwng muisrumni thani thang di, tei bini thani, tei bini thang laisu khlaimarokno nai di, tei siyan kwrwng wng di. Bugra bo kwrwi, dagi phang bo kwrwi twtwi se bo sachlang phuru chamung thumwi narwgo, tei tangbla phuru aborokno khatiui narwgo. O selersa, tei bwswk nwng aro thuwi tong sinai? Nwng ba buphuru thumani sisa sinai? Tei swrapsa thugrana, tei kisisa lengragrana, ano tei kisisa yak kwbagwi lenglagrana hwnwi tongwi hakhe nini thani biyal dagait hai khe phaianw. Nini thani biyal dagait hai khe phaianw, tei da seng gwnang sengkrak hai khe phaianw. Thentarok tei borok hamyarok kok hamya saui berai lai-o. Mokol muphligwi yakung bai khe yasirok kaiwi tail khe phunugwi sao. Bwkha chaya bai khe hamya chabo tei walaimung mang tubu-o. Abo twirokni thani achomsa digi-sigi phaiwi klai phainai, mokol muphlik kaisa baino deraui thangnai tei hamrw phirwi man phi glak. Subraiyung o mungdokno naslerjago. Subraiyung o mungdokno naslerjago tei mungsinino khe bo selengjago. Borok kungtha thang khe naisikma, borok kungtha thak khe naisikma, kungtha thang khe naisikma. Yes. Tatal sanai bwslai. Borok kahamrokno bwtharnai yak, hamyarok chapnai bwkha tei samung hamya tangna bagwi yapri phor phor. Buini bagwi kok tatal sanai tei nukhungo takhuk bukhukrokno walai rwnai. Subraiyung bobono naslerjak, kaham khe khna phidi. Dokrokno belai khe naslerjago tei mungsnini no khe, sorry, mungsnini no Borok kungthatha khe naisikma, tatal sanai bwslai, borok kahamrokno bwtharnai yak, hamyarok chapnai bwkha, samung hamya tangna bagwi yapri phor phor, buini bagwi kok tatal sanai, tei nukhungo takhuk bukhukrokno walai rwnai. Omorokno Sajla, nwphani dagi langmarokno twi di tei nwma phwrwngmarokno ta khibi di. Aborokno nini bwkhao mang chuwi ton di, tei nini kotogo khe kanwi tong di. Nwphani dagi langmarokno twi di tei nwma phwrwngmarokno ta khibi di. Aborokno nini bwkhao mang chuwi ton di tei nini kotogo. Nwng himphuru khe aborokno nono lama phunuknai, phuru khe nono mwrwknai. Tei nwng sisa phuru borok nwng bai khe kok sanai. Tamni hwnba dagimungrok wngkha chati tei phwrwngmungrok khe pohor. Dagimungrok wngkha chati tei phwrwngmungrok khe pohor. Phwrwngna bagwi khoraima khe thangsukni bagwi lama se. Khe thangsungni bagwi lama se. Abo nono tomung sitra tongnai bwrwini yakni kati rwnai tei khuk kwtwi sanai baliknai bwrwini yakni kati rwnai. Nwng nini naithokmano ta khatung di, nwng bini mokol bai ta romjak di. Sorry, teisa pori phinai. Nwng bini naithokmano ta khatung di, nwng bini mokol bai ta romjak di. Tamni hwnba mai phatisa baino bwrwi sak phalnaino paiwi mano. Tamo khe buini bihik bai waijak khe le chwlani langma se naui painai. Buini bihik bai waijak khe le chwlani langma se naui painai. Sabo khaklabo khe horno ba bini rirok khamya twi khe tonwi, khamya twi tonwi mannai, eba hoki bothrai saka twi kebo yakung khamyaui himwi mannai da tongba? Eba hoki bothrai saka twi kebo yakung khamyaui himwi mannai da tongba? Hakhe khoroksa swk bini nok arini bihik bai thulai chalai wngnai, buini sak tangnai borok bo majra berwi satokjak yaui tong lak. Hakhe khoroksa swk bini nok arini bihik bai thulai chalai wngnai, Buini sak tangnai borok bo majra berwi satokjak yaui tonglak. Ok khuijagwi tongphuru simi chana bagwi mai khoknaisa sikokno borokrok aswkle chajakya wngya. Ok khuijagwi tongphuru simi chana bagwi mai khoknaisa sikokno borokrok chajakya, aswkle chajakya wngya. Phiya bo manjak khele bo khokmani aboni slai waisnini bara suwi ma rwnai. Phiya bo manjak khele bo khokmani aboni slai waisnini bara suwi ma rwnai, tei bini nokni bebak manwirokno ma rwnai. Buini bihikni thani thangnai le uansukna se rwngya. Tamo? Buini bihikni thani thangnai le uansukna se rwngya. Abo hai wngnai borok bo sakno se sokomorma kwlaio. Buini bihikni thani thangnai le uansukna se rwngya. Abo hai wngnai borok bo sakno se sokomorma kwlaio. Bo bujaknai tei lachimung mannai tei bini mung hamya tei hujak phlai glak. Bo bujaknai tei lachimung mannai tei bini mung hamya tei hujak phlai glak. Tamni hwnba se bwsaino belai khe joli rwo, tei bo yagul suphuru khe phiyok glak. Risi se bwsaino belai khe joli rwo, tei bo yagul suphuru khe phiyok glak. Bo mungsa phano nini thani na glak, manwi kahamrok tuk phano bo abono yachak glak. Manwi kahamrok tubu phano bo abono yachak glak. Proverbs chapter 7. Sajla, ang samani kokrokno muitu khe ton di, tei ang khlai di hwnwi dagimarokno nwng bai ton di. Sajla, ang samani kokrokno muitu khe ton di, tei ang khlai di hwnwi dagimarokno nwng bai ton di. Ang dagimarokno khna di, ani phwrwngmarokno nini mukchwlwino ton twi khe kaham khe ton di. Aborokno nini yasirogo khe khaui ton di, tei nini bwkhao swi ton di. Elemno ahai hwnwi sa di, "Nwng ani hanok," tei bujimungno khe nini khasukni kiching hwn di, tei bujimungno khe nini khasukni kiching hwn di. Hakhe aborok bwrwi baliknairokni yakni tei kok kwtwi saui beloknai bwrwini yakni kati rwnai. Ang ani nokni tailam twi naharwi tongmani. Ang ani nokni tailam twi naharwi tongmani. Ang kwbangma siklarokni bisingo khoroksa butuasano nuk kha. A chwlasa khe siyan kwrwi, bo a bwrwi tongma ganani a lama twi thangwi, bo bini nok lama bwkhak pherwi thang kha. Aphuru khe sanja som som, ulo khe hor thugwi mwnak saui phai kha. Hakhe a bwrwi bini thani phai kha, bo sak phalnairokni kanmung chumung kanjak chumjak. Bini bwkhabo buino belokna bagwi tiyar wngjak. Bo gelek gelek wngo tei lama korosjak bwrwi. Bini yapri nogo bathak ya, waisa uisu khe lama rogo, waisa uisu khe lampra rogo, tei waisa uisu khe aro uroni lampra rogo naisingwi tongo. A bwrwi a chwla siklano kwbak chwrabwi motom suka, tei lachina mwkhang kwrwi khe sati kha, "Ang ratharmungrok ratharwi yapharna tongo, tei tini khe chakmano yapharkha, Hakhe ang tabuk nwng bai malaina phaima se, nono jai khe naitukna naimani, tabuk khe nono aro man kha. Ang ani thuyamo ha Ijipni lilonni metreng matrang ritrak bo bokha. Ang ani thuyamno mur thok motom, eloi tei elasi thok bai khe motom sarwi ton kha. Phase phai di. Nwng aya sakno hamjak laiwi thulaiyanw, hopungno tongthok laiwi mansak tongthok laiyanw. Tamni hwnba ani angsai nogo kwrwi, ani angsai nogo kwrwi. Bo hakchalmao thangjak, bo bini koljak, bini kholjang, sorry, bo bini kholjang supungwi rang tlang kha, bo tal nukson jora phayasa nogo kiphil glak. Bo bini belokma kokthai bai khe bono lon rw kha, tei bini khuk kwtwi bai khe bono soi rw kha. Logi logino bo a bwrwini utung utung musuk rwtharna bagwi, sorry, musuk ratharna bagwi tlangjak twi khe tei musuk, o mosok khwio klaina thang twi khe rwktharwi thang kha. Logi logino bo a bwrwini utung utung musuk ratharna bagwi tlangjak twi tei mosok khwio klaina thang twi khe rwktharwi thang kha. Ulo khe bini khachugo chal kha, chakhla, bini khachugo chakhla bai yophlajago, bo siyaui toksa bura tonjago, oh, sorry, toksa bura thonjago, thonjago nangna thangtwi khe thangkha, abo bono bwtharnai hwnwi bo saui manya. Sajlarok, tabuk ani kokno khna di, ang samarokno khunju kai di. Abo hai bwrwini bwkhak nini bwkha ta thangthwng, nwng bini lama twi thangwi ta koro twrwng di, tamni hwnba bo kwbangmano dera rwkha tei bo bai kwbangma sokomorjak kha, bini nok lama le bwtharna phaising se tlangwi thango, bini tongkhor khe kwthwini tongthar se, thonggar se, kwthwini thonggar se. Hallelujah. Naidi, Proverbs o chwng joto borokni bagwino phwrwngmung mano. Aboni bagwino jora naui waire wai poridi, hakhe nini langma tamo wngnai hwnmale teibo phwrwngmung, teibo swrwngmung, teibo siyan, teibo giyan, elem bai nwng kupulung wngnai. Hallelujah. Phaidi hwnkhe tini aswkni sitwng chwng tini Proverbs chapter 7 jora porikha. Kha khlai norok tini buji mankha na hwnwi. Sabo important kok. Bwrwi baliknaini phaising da nwng khaprum-nai? Kaitorni phaising da khaprum-nai? Swngchar bwtharmung hai khe swngchar sitra phaising da khaprum-nai? Kaitor mwthangnai, Kaitor khakchang rwnai phaising da khaprum-nai? Tabuk nini thani o choice, tang hwnle freedom. Nwng je muchung ayang phaising thang di, Kaitorni phaising phai khe mwthangjakmungno mannai, khakchangmungno mannai, tongthokmungno mannai. Tomungno bwrwi baliknaini phaising thang khe thwimungno mannai. Swngchar tekto rwnaini phaising thang khe aboni manthaino nwng mannai, tekto rwjaknai. Phadi, aboni bagwino chwng khna tomungno jora mankhe verse, chapter 8 ni simi chwng pori laiyanw. So, tini aswk wng sitwng, jotono hambai.